Tikulandeni nonse kwa Gwanji ku Malawi Television lero pa 16 January 2025. Lero nduna yazo na ntchito Vitumbiko Mumba akuyendera makampani osiyanasiyana ku Lilongwe komwe mwadzina akwanisa kuseka makampani angapo. Iwo amayendera makampani wakuti aone mene zinthu zimakhalira kutengera umoyo wa ogwira ntchito makampani mwadzina. Iwo anapeza kuti ogwira ntchito pamalo ena ambiri kumasekeredwa nkati momwe mumatuluka mpweya otentha kwambiri, komanso akumasowa zipangizo zogwira ntchito. Komanso makampani ena momwemo anapeza kuti akusungiramo agalu aja a ntchito omwe ndi opsa kwambiri. Mwa makampani omwe andunawa akwanisa kuyendera siku la lero ndi Country Portraits and group of companies komanso Top Max Malata. Koma nkhani yomwe yasekesa anthu kwambiri komanso yodandaulitsa ndiyoti andunawa atafika ku company ya NT group of companies anatsekeredwa panja, komanso kunamasulidwa agalu aja a ntchito omwe amazungulira kumpandako, ndipo zinatengera apolisi kuti andunawa alowe nkati. Atalowa nkati anapezamo zinthu zodabwitsa kwambiri, monga anapeza kuti ogwira ntchito mmaloma umasekeredwa mukachipinda komwe mumatuluka mpweya otentha kwambiri, komanso zogwira ntchito ndi zochepa. Pachifukwa ichi andunawa kampani ayisika kaye kuti akonze mavuto omwe akupezeka pa kampanipa, chimodzimodzinso kampani ya Country Portraits komanso Top Max Malata. Ndipo kumpano tupasirani Kanemayi yemwe akuonesa andunawa akukambirana ndi mmodzi mwa akuluakulu pa kampani ya NT Group of Companies, mene amauza kuti kampani yawoyo ayitseke mpaka mavuto omwe alipowa atakonzedwa. Nicely in court, okay? But what I want to do is today, right now, closing operations until we work on all these issues. You understand? I don't need to hear from you because I've seen for myself. I've heard from the laborers whose pride is what I'm concerned about. Just from your office, how filthy it is. Your own office, look at this. Then what can happen to the warehouse? And because your people were refusing to open the gate for us, we had to wait for 10-15 minutes there because that guy was stopping us from entering. That's a kind of violation. Because because they don't understand. Whatever, whether you're sold or not, but the thing is, you stopped us, and it means you don't understand the laws of Malawi. You must familiarize yourself with the laws of Malawi and what this country expects from new people like you. So the operations are very close. And I want by tomorrow, Mr. Labor Commissioner, I want by tomorrow your work permit in my office. All the people, I've seen 5 Chinese here so far. I want their work permits and their land permits. You mean a visa? A visa, yes. Yeah, we all have a visa. Yeah. I want their visa. I also want their names, their visas, and their qualifications. Because I'm seeing other supervising, which is the work Malawians can do. We don't need Chinese for that kind of work. You understand? Yeah. So I want by the end of business tomorrow, the names of the Chinese expatriates here, their visas, and their CVs. You understand? And their qualifications. We'll verify with our system, we'll verify because I know I've worked in Chinese before for 10-15 years. I know what they do sometimes. So I know how to check that.